بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀаде рачӀарал агьалбал, мугӀалимзаби, имамзаби, мутагӀилзаби, Аллагьас нилъее киназего гӀелмуялъул баракатги щайги, гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабун, аварагзабазул ирсилаллъун Аллагьас нилъ киналго гьариги. Жакъа мадрасалъул бицен ани ккараб заманалда дида ракӀалда букӀуна мунагьал чураяв, нилъее баракатги жинде тун арав гьев ГӀасаса МухӀаммад, гьалъие кьучӀги лъурав, цинги гьаб гӀуцӀиялъе сабаблъунги ккарав, дие битӀараб бицанани, гӀелмуялъул эзегӀан баракатги щварав чи вукӀана. ГӀемер чагӀазухъе ккарав чи гуро дун, бугонаниги, дие гӀилму цӀикӀкӀун жидедасан щваразасан кколаан, рахӀимагьуллагь, Къуран МухӀаммад ХӀажиевги, гьев ГӀасаса МухӀаммадги. Гьел кӀиявго лъан хадув чанцӀул дун хӀежалде щвананиги, я Маккаялда, я Мадиналда, гьев кӀиявго чиги гьоркьов ккун, цо-цо Къуръан бацӀцӀичӀеб дир лъагӀел инчӀо. Щибаб Рамазан моцӀалъ лъаб-лъаб, ункъ-ункъ бажарараб Къуръан дица цӀалулеб батананиги, гьагъазул хас гьабун, цо Къуръан гьев кӀиявго чиясул нияталдасан бацӀцӀичӀеб дир лъагӀелги инчӀо. Гьаб жо батӀаго дица бугеб гьунар бицун абулеб жо гуро, гӀелмуялъул баракат, гӀелмуялъул адаб нилъецаго цӀунизе букӀине. Гьедин адаб цӀунанани, нилъер умумузул баракат нилъеги щолеб, нилъедасан цогияздаги эб бахунеб. Гьанже, диналъул вацал, гӀолохъаби, хасго мутагӀилзаби, гӀилму цӀали кӀудияб Аллагьасул нигӀмат буго. Имаму ШафигӀияс абулеб буго: нужее дуниялалъул, дуниял къваригӀун батананиги гӀилму тӀалаб гьабе, ахират къваригӀун батананиги гӀилму тӀалаб гьабеян. Гьеб дуниялги ахиратги гьеб гӀилмуялда жаниб буго. Гьал цере арал, цӀар арал нилъер гӀуламаал жудолъ гугаризе гьунар букӀиялъ, я рагъун бергьиналъ, я рекерун цере ккеялъ гуро нилъеца жакъаги жудор цӀар рехсолеб. Дова ГӀурадаса Ибрагьим-хӀажи ватаниги, МуртазагӀалил ГӀуради вугонаниги, Къудукьа Мусала ватананиги, ани ГӀесдерил ГӀабдурахӀман-хӀажияв, ЯгӀсубияв, гьединго ГӀасаса МухӀаммад, цоги цӀар арал чагӀи, сунца гъозул цӀар нахъе хутӀараб? Гьагъазулъ бугеб, Аллагьасул цӀаралъ гӀахьаллъараб магӀна жудолъ бугеб гӀилмуйин абулеблъун бугеб сипаталъ. Гьелъ нилъер росабиги цере тӀуна, Дагъистанги къватӀихун машгьурлъана. ГӀилмуйин абулеб жоялъул баракат цоги нужедаго лъан букӀине, щивав чияс жиндецаго гьабулеб жоялъул магӀна бичӀчӀун букӀине. Къуръаналда жани эзегӀан руго мисалал, хӀайваналъул рехсарал. Сулейман аварагасул гьудгьудги буго рехсон Къуръаналда. СалихӀ аварагасул вараниги буго рехсон Къуръаналда. АсхӀабул Кагьфазул гьоялъулги буго рехсон Къуръаналда. Гьанже нужеда гьикъанани, суал кьунани, хӀикмат щиб гьал хӀайванал ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда рехсезе кканани? Щиб тӀокӀлъи, щиб гьунар букӀун гьагъал хӀайванал гьеб бакӀалда жанир рехсараб? Гьелъие жаваб щибин абунани, гьагъазулъ щибалъулъ лъай, гӀилму жудолъ букӀиналъ. Гьудгьуд рехсана, цогиязда лъайчӀеб гӀилму Аллагьас лъай жудой кьун Билкъисил хӀакъалъулъ. Гьанже АсхӀабул Кагьфазул гьой рехсана, Аллагь лъаялъулаб, тавхӀидалъулаб жудулъ букӀиналъ Аллагь лъалел чагӀи рокьиялъ цебеккун. Гьединго СалихӀ аварагасул варани рехсана СалихӀил баракаталдалъун. Гьединаблъун бугеб жоялъ цере тӀуна гьел. Гьелцинги нилъгоги гӀилмуйин абун, Аллагьас жакъа гьелде руссинарун руго, гӀемераб халкъалда гъорлъан тӀаса рищун, гьеб гӀилму тӀалаб гьабиялде ккун вуго, нагагь Аллагьасе гӀололъун гӀилму цӀалулаго Аллагьасул къадар тӀаде бачӀанани, къиямасеб къо чӀезегӀан малаикзаби ритӀунги, къиямасеб къоялъ гӀалимзабилъун рахъине гьаризе ругин абун аварагасул кьучӀаб хӀадисги бачӀун буго. ГӀилмуялъ инсан Аллагь лъаялде вачуна. ГӀилмуялъ инсан жидерго эбел-инсул адаб цӀуниялде тӀамула. ГӀилмуялъ инсан хӀалал-хӀарам лъаялде вачуна. ХӀасилул калам, дуниялалъул талихӀги, ахираталъул рохелги гьеб гӀилмуялда жаниб буго. Гьелъ нилъеда тӀадаб буго гьаб дагьабниги гӀилму жудолъ бугеб чагӀин абун халкъалъ жудода цӀар абурал чагӀи нилъ ругелъул, цинги гъол чӀахӀиял, хӀакъикъиял гӀалимзаби гьечӀеб заманалъ нилъеде ккун, гьел цинги гьелде тӀоцебе шукру гьабизе рекъараб буго, хадубккун гьеб нилъехъ бугеб гӀилмуялде рекъон гӀамал гьабунани, иншааллагь, гьел лъикӀал чагӀазул мухъилъ метер къиямасеб къоялъ Аллагьас нилъ рахъинариялда хьул буго. Жакъа къоялъги гьаб баракат бугеб кӀиго устар жанив вахъараб, гӀемер гӀалимзаби жанир рахъараб кӀал, гӀемер гӀалимзаби жанир рахъараб район, устарзаби машгьураб бакӀ букӀун баракаталъ батила гьаб рохел гӀилмуялъул Дагъистаналдаго, гьеб къецазда гьоркьоб тӀоцебесеб бакӀ ккураблъун вугев чи гьаб мадрасалдасан вахъун. Гьанже гьагъав чи, масала, гӀезегӀан руго гугарухъабиги, руго цоги-цоги чагӀиги, амма гьалъул цӀар, иншааллагь, хутӀизе буго гьаб мадраса бугебгӀан заманаялъ. Гьелъул цӀаралъул баракаталъ гьев чиясеги букӀина цӀар, гьеб мехалъ гьаб мадрасалъеги букӀина цӀар. Аллагьас гьадинаб лъикӀаб жоялдалъун машгьурлъулелъун Аллагьас гьареги нилъ киналго. Квешлъиялдалъун хадубккун халкъалъ квешал ругин абун рехсолездасан ратугеги нилъ кидаго. Гьелцинги гьагъадинаб нилъеца Аллагьас кьуралде шукруги гьабунани, бугелда гӀамалги гьабунани, иншааллагь, нилъеда кинадаго лъолеб гьеб баракат. Гьел чӀахӀиял чагӀазул бер балагьиги нилъеда хадуб букӀунеб, гьеб гӀелмуялъул баракаталъ рухӀ бахъулъ ритӀунги ккун, алжаналде нух бахъиялъе канлъи чирахълъунги нилъее гьеб букӀине бугеб. Гьанже гӀемер бицун щиб гьабилеб, гьадинаб рохалила мажлис ани букӀиналъ, цинги вайинчӀогоги гӀелищха, цинги дирго гӀелмуялъе пайда щварав гӀелмуялъул устарасул ватӀан гьес кьучӀ лъураб бакӀги бугелъул, гьебги ракӀалде щвезе, гьезул баракатги букӀине, гьелги рохизе, цинги гьедин гӀахьаллъарал руго. Аллагьас киналго цадахъ рахъине гьареги, гӀелмуялъул баракат щвеги, гьев васасе гуребги цоги-цоги чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби рахъун, цинги Дагъистанго машгьураб Дагъистаналъулго баракат лъеги гьалда жаниб. Аллагьас рохун хутӀаги, рохалиде гурони данделъизе хъван ратугеги, гьаб жакъа бицараб тӀоцебе дийгоги, хадуб нужееги гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.